Atoushi, nikho ivetsü akeu, apu anu akimthe ghunzüla, sükümsa, aki kihu shekha keu kümtsü pesü khitsani. Akiniu shi, aphuyemi, aghungu khakhe o, atupughi kivi posa chekeu lo, New Field Secretary, Sub Council Chairman, küma gholo mla kha kimi. Kije, timi ghungu ghenguno alo kümsü shighi, atupughi posa ghoghi tsangena. Alhou pelo alau nongu khakhetsa peni, nongu tumatsa peni ke, shikimthi keu, eno aki kihu tsani, ni mishilimi, akoile akeu, gholo mla kha kimi, kükami kimi, eno nachumi, khülayemi. Kije ye atupulu vecheo no, ahoi posa sangena, ni mlo kike, kükümgha tsa nongu shopi kuani. Tipau vecheo, Sheli New Field Secretary na, kije ye akimchimi kile kiva kena. Lütha aje ku khamla kemu kümtsü lo, aki kihu tsani, eno shikimthi keu tsani, Ampeu pelo, nongu kümtsü, kümgha tsü peni. Ashakhau shighi, nongu no nighi kümsü lüzü, nongu kükümgha tsa je peni aye, aküpolo süsü keu lo. Akighini shi sühuri ketoi, nongu kije no nighenguno nikhu tsa kena, Alhou no nongu kighini khoshi le süpüzü, ipelo ili nongu gholo puthugho lo pekeghono, akighini lono kuphu tsa kemu kümtsü shikimthi ani, eno atupughi kümnamqo shikimthi ani. Atokusho kuheghiva, ikemu, kungugha lo ungeghenguno, Alhou kükümgha lo ungeghenguno kutoku kutupüzü, lumasa keu keu, kije hi kutoku kutu ngo tsa nina kümtsü lo shikimthi ani. Alhou tsalai loni, sütsala kikini, Ampeu pelo, akighini shimike akisha Ampeu tsüni. Alhou she, Alhou she. Achine kili lo püzü, ighungu ighono aluve ani, ighungu ighono aluve püzü, anyezü kutomo pishiva. Inei tikhila, yekala kinla, tolve püzü, akegholo kila, sümyekla, Lothem Youth Conference, achine kili no koke. Alhou tsa tile pikeu, ikhaperu kemi, ikun kemi, ghikapetsü kemi, ishowa kengshitsü kemi, inei Sheli lo ngopu kihiru keu lo ye, pana tsüni akhü kha. Akhü ipo nina khanipu khaghi ipi pulani. Tighenguno, iti khüla inei Alhou tsa pikeu, Philemon yesü pikeu, imlolo ighi, ili no Alhou tsa pikeu lo kila, ni show kümtsü keko, ni punoqo ni sünoqo kahave pu, aghungu lo anyezü piji. Achine kile lo kila ye, kiu no kena, ighungu nyezü piji keu, ighungu no alo keu shipüzü, itiji ighungu ighono, alo sikhi ighi, achine kile ngo lai. Alhou no ningu gholo mla keu, Alhou no opütsa keu, papütsa keu ithulu pu, alo kibla kishe. Ako kütha keu pocholo, kula lau mna shimla keu, kipe lau mna shimla keu, apuyem na. Aki kihi ajo aje ghenguno kumo kemu, aghungu khakhe keghono, aküpoi po shikeu, nye ghono nongu shikimthi acheni, nye nongu mini acheni. Tighenguno hiye, Alhou küpüghü, Alhou kimiji. Aküpüghü hipau lo ungeghenguno, akhamzü le lo ke, aghi kishi achikhi kepu. Atsala kütha akhamzü lo ngo ke ipüzümo, zühupemo. Alhou no kichesü keu lakhi kini pinishai. Ala ghi hughi, ipena pa ala la shou chi yu shepu ghi kimi mla. Akipha gholo pi, atukhu pa kütha keu lono pu, anhepo lono akipha gho pele pi. Pu ayeghi kütsasa pusu. Ipu akipha lakhi ho phelpe, kea akipha tipau pesü, pükhüpüna kipha ipi nyonye, ishipi. Pu ita akipha lakhi ho lipike, nakuto akuchopu ho sinike kumapa, ho külaka lunche mo kela, tiye yekhüpüna kipha shinike ono, shepchir na monamu. Ayeghi ko kape, JCB kape, ampe kupurumo ho silo, pu akipha tipau pesü, yekhüpüna kipha shilo shi. Ike atsala küthü kümba ke ghulo kila, ili unike ghulo kila. Ala ghena pa ghe kimi mla pa ala chiliu shive la sho shive. Chiliu la sho shive keu tishipu akipha kini ho pele kela. Lakhi ho pele kemu, lakhi ho pele. Aküthü ye, amghü mla lo shive. Asücho koche keu. Ami kümza kumo shani pu, Aita chu timi pesü thile pesü apu yulo amghu mla lo shi. Eni amghu mla lo chemo ke shi. Kemu amghu mla lo shi. Kushinge uno amghu mla lo shi pe kya. Pithimo keu po ye yekheveni ake ono no ye amghu mla lo shi. Tsüni phomza sü kümza kumo amghu mla. Amghu atila kimla phemve keu lo ye. Aina sü shini. Pu pithimo keu po ye yekhevelo. Kipa lono yekhinge pilo, nono kini ghi sulu kini kipa lono yekhivelo shi. Alhou timiqo. Ningu ado kusho Kristo mishiva kemu, pithi keu bo kemu kena Alhou ye ningu chejua. Alhou ye ado kusho ningu chejua ye ke, no ye pithi keu khati bo kemu kena, Alhou ye o khe luangino, i khe luangino pi ye kümsai. Kümtsüpu towa pelo pi. Ito uno ningu Alhou tsa kit meshi. Kushikena kümtsü ithugha pelo kiashi. Iqa kepu ulo kikumo ba, kümtsü ithugha pelo. Iqa no mla keu kümla küta, ithugha no mla keu kümla küta keu, Alhou ye, atughudo hipau lo, ningu pelo, iqa ghi pulu penisha. Ite hi ningu ye aghungu küsa keu ulo kila. Hi ala kuja mtau lo ghuthu küthü tsütsü kukulo sü. Tsütsü kukulo. Amsüna asücheni lo kulo sü cheketoi, tishi kulo sü. Nya dola ke anye timi ve, ta anye tughu cheketoi ve ke, ashikeu aghungu ke mta ke, anye ti, tsükoi tughu kuita, anye ti kila peshiko aghungu küsa ke. Axathi küthü, hi achine kimkha lono, axathi küthü kikiri. Ningu, itiji ningu akimqo, ningu akimqo shini. Amsüna asücheke toi sütsala, zile kithi, zile kütsükeu, zile küpünakeu. Ningu kizü lo ngoi, ningu khalo shonchi. Axathi küthü ighi akeu, zile kithi küpülümi, no Alhou timi, ni Alhou timi ipi akemi, ighiveni kemi arina sa keghono, ningu no tipaqo kümtsü ito uno. Alhou vilo khune, hami, ishi oho vecho, oghenguno mghalu keu shinu cheni, aküsü kini, khami, kukhoni cheni Alhou no, vikulu tsüni keu, asamo tsüpani tighono ningu ito uno, ashekhala no tipaqo kümtsü, akirimi shini shai. Alhou ghi Paul no Rome vilo keu no, nongu ye za keu lono ida ithughi kepu ghuloki ighiva. Rome 13:11. Atsa hipau ye mtsümshe keu tsa kethono, chime chighi keu tsa kumo. Nongu ye za keu lono ida ithughi kepu do ighiva. Atsa hipau pi akeu no ningu ye zani. Atsa la atughu tula akeu no, za akeu lono ipi akeu no. Ida. Atsa la ida va. Ani titsükho va. Timi no iqho ikhi chekeu tsa chiluani. Atsügha wagha chiluani. Ikemu ithughi mo. Tighenguno itishi ningu lo pi akeu ye, timi ghola ayekha keu shiani, azümlu shi keu shiani, ikua keu, ikha keu, ashikisha kishi, ayekha keu shiani, ni ithani, chiluani, juani, kighani. Ikemu ni küpülü ye ithughi mo. Aza la ida va kepi, zamo va ke, pu timi tsa timi le, shilu kusa shilu kivi, ayekha keu shiani na, thokha kutopu chiluani ke, kighani ke. Ikemu ithughi mo. Ike itiji Alhou tsa no ningu lo pi akeu ye, ida ithughi kepu ghuloki ighiva. Chiluani pu, ithuluani pu, tipau lo xü mo, papeu mo, itsü mo, shiktheu mo, mlau mo ke, tighenguno ado tipau ye, cheni keu kumo pu ighiva ke. Tighenguno 2023 pe ye, ithughi kepu ghuloki shiva. 2023 pe ye, ida kepu ghuloki shiva. Alhou tsa, ningu atsa to akeu ye. Püzü nongu no pululu keu no alau atughudo, Ampeu Jisü ithe chekeu nongu kupunu khova kepi nongu ye mtha kesha. Aküghü lo aghushi kepu nanu ningu no pepu nolo. Ipi Rome akedo 13, aro 11 lono juwo kela Alhou tsa tipau. Mtsümshei, yepa keu ningu no ithani. Ono nono, khile zangena, ine khile zangena, itiji ningu, ida masa keu shighi Alhou tsa no, ningu küdai. Kuchou yesü la, ningu zü kunoqo züwe kena, züwe kemqo ghili lakhi kini. Kükami kaku, atughu 19, ajo 18 lo jona pa ye. Kükami kaku atughu 19 ajo 18 lo jona pa. Elijah. Akümza pümla chekeu, akughushu kümla mla chekeu, Alhou je pipi chekeu, Alhou je sikhe chekeu. Jordan ghokipu lo khai vele pike kulo kila, kije vele pike kulo kila. Iqeu Elisha iko ye azüghi pa kathani cheni ke, no kije vepike azüghi no patsa. Tsüghü keve, ipike tsüghü move. Tsütsüghü ighive, timiqo pükhümi keu no tiveni cheni ipike, Alhou no patsa lu, Alhou no pagho lu, Alhou no pana pikeu shitsü. Elijah tungkupu. Baal tungkupu mi akhepte no lhopungu sasü aghi shipu, timi lakhi no timi akhepte no lhopungu ghi khive keu ye kümsü. Apighi lakhi ghi khikeu papu tsini tütüshi. We, hu ghi khikepi. Ayeghi lo timi no timi kütsa keu, kichileu tungkupu, Baal tungkupu mi akhepte no lhopungu sasü aghi shipu kütsa vepu. Ghulo lakhi aghimishi, Ahab no Jezebel no, timi hipaqo kütsa ketoi, noghi thoghiu, okhüghi luveni vekike, Elijah ye. Baal tungkupu mi sasü aghi shi apüzü, ghulo lakhi lo chela atsa lo kupura lo cheu püzü, ningu lo ye ithulu akeu no. Ighengu ye hiye kukhu kimiji, thivekeu paviva, Ampeu iküxü kilu vetsü lo. Aghime launo tishi Alhou vilo inikhu. Akithi itsüvelo, isalvelo. Atsa lo kupura aghimi zütsü süsü, Ahab zütsü, Jezebel zütsü süsü, atsa lo lakhi, atsa lo kupura lo chepu, asübo kichi qholo ikikhi züve. Ikikhi züve keu lo kila, Alhou kungu mi ghipüzü, Elijah ithulu. Elijah küta, akulo pakta keu lo chekeu ita züve, kemu kungu mi napkino Elijah ithughi no chulo. Azü pesü, ashopa pesü, palo jipu. Itaghi chuva shoba kemu akulo kishi launo, itaghi züve ke, kungu mi neite pu, Elijah ithughi pu chulo. O ghenguno aghüzü lo ighono kusho pe. Alhou sa panepi, kichileu tungkupu akuchopu heqhipu. Itsü süsü, pocheni ke, Alhou ye akika alau patsa, akumta alau patsa kepu shiaghi. Kemu timi shiaghi ke ghenguno. Züve ke, akulo shive ke, Alhou ye paptsa ke, Alhou ye pagholo mla ke. Ikemu, züve. Pana, ashi lono chukeu chuku ye, ghulo lakhi po lupu akulo shive. Ikemu kungu mi no, Elijah kütapu ashopa pe azü pesü lo jikeu ye, ningu no hili, kükami kaku atughu chighi toku azü lakhi no tache the pe ithulu. Kungu mi huno pa kütapu pa lo jikeu achukupu tipau huno, atsa lo lhopti kutolo, müzütimo tughutimo pu, posü o Sinai naghutolo itsülo ishi. Ishi ningu aghungu lo kha kemiqo. Alhou je ghenguno khani, Alhou je ghenguno piani, Alhou je ghenguno mlani, nono pikela akümtsa pümla aghilvi, ina pikela akikhe umusha aghilvi, tsüghü lepa, tsüghü, tsüghü kelepa, tsüghü move, azüghi vilo qoke lepa ye, qomove. Uza kiki otsa ole tipau ye, aghümtsa ve aghilvi kemu. Akulo, ayeghi lo aza no lhokeu shiaghi keu, aghungu lo kha kemi akulo toi ghivechi. Elijah tungkupu ye akulo toi ghive. Aghüm sasü aghi shikeu lichikumo. Timi no pa shikichi pa kütsa veni, heqhi veni, oji peleni, oji qoni. Pa shikichi keu lichikumo. Tighenguno posü. Asü kichi qo lono. Ei, küxü hiye imelo. Iküxü hipau ye, amoko hipau ye, ghenguno ijelo shulo ke. Thivekeu pave, ipi thivelo, iküxü keu velo, ipi akemu, Ampeu Alhou no tilena. Pana thiveni shi akeu lo kina, pana pu khemla na akeu lono, pana aghümi züchi akeu lo kina, ita ithulu. Ithulu, eno chulo. Ithulu keu chikumo. Kemu ithulu no chulo, ithulu no sholo, aghüzü lo ghenguno kusho apike, no itaghi, alo kusho lo poni apike, no alo kusho lo ashine sima sani apike, no alo kusho lo aghümzü lono poni apike. Atsa lo lhopti po Sinai naghutolo toi keu khau no, atu kilo ngo akeu lo kila na, pasa pagha ighipu, amulhi ighipu, Elijah. No ile keu shiani. Pasa pagha ighi, amulhi ighi, ayeghi küghütha ighipu, tipau khau no, mtsa mie keu sütsa lono, Elijah. No ile keu shi ani kea? Ye Ampeu, Israelmi kümtsü akhibai. Ilchibai. Ilchibai. Kemu Ampeu no Elijah msa kevilo. Akhine kemo kemi, timi kheto nye tsünsho aphe, olchi kumo msa kevilo. Ampeu no shikumthe. Nilchine igha, imeni gha shi, nilchine ishani gha shi, momu nine imekeu tipau no, akulo shi akulu vekemu. Akupulu kupopo chekemi, akupulu ghishishi chekemi, akümza kümlamla chekemi, ighinkeu ghili, wovekeu ghili, tungkupu akikheu chekemi, lhove cheni. Tono tsala no muitiji, nono Elijah toi lhagena paye. Ampeu ye, no akulo shi va ke ngove pe uvle pe amo. No ime va ke akulo khive pe ivle pe amo kemu. Ithulu! Aghüzüla kusho apike, akuma kivele no moke kutola, kungumi ato no afu koigha moke kutola, eno ine yu moke kutola no poni apike, no ithupu chukphalo, no ithupu shokphalo, no oshikumtolo, no kusho ni ape, alo tsa ningu lepe. Tighenguno, ningu atughu, pulu ighive kemiqo, ningu zülo shikepu shighiva, pukhe kepu pukhe ghiva, mla kepu mla ghiva, shikepu shighiva pi, tsala no nono tishipu, akulo khagha ye, Ampeu ye Elijah küta ke toi tiji, ovilo ithulu shipe. Aghüzüla ye kusho ape shi. Ashila ni kilo no chukeu ye, otula ki kutu no ngemu. Alhou no ni tsükeu ye, Alhou kika Alhou kikimiye ye, otula diktolo kutu kulo. Pa kilo chuku, ulala ki pokemtsa lhove kemu. Kungumi no tsüpu, kungumi no lojikeu ye atsa lo lhove diktolo muzuma tongbu shelkene. Ayegla na ashila no kutu keu ye, khe lakhi ki. Ayegla na ashila no timi kipini khevetsü keu ye, ishi na atughu, akiniu ye akipini khesünche. Kemu Alhou lau no ighikeu ye, Alhou no tsükeu ye, Alhou no jekeu ye, Alhou no lojikeu ye, ishi matho, thoyo matho. Tina, ningu lolo khipüzü Alhou tsa tsaqi kümsürünche. Ningu no Matthew atsa kiva ake domku tsügha jo lhobdi lono, lhobdi kungtolo jona pai. Ampeu Jisü no Gethsemane la kinsha ake kula, Peter ngo, John ngo, James, pamlo kuchu, akho peu pana tüsasü, Gethsemane la kinsha. Jisü no anyezi kipji pakta keu lono, amlo kuju pakta keu lono, ipo, aghime jukhu ipo ino shonye sha keu, ilau no kisüve mla nengki sha, tisha mui ipulo kumono ogho shilo. Kughengu kishipa heneni, kishipa punani, pakütsüqoni khipa kumtsüqtoloi, kisha aza kupunani ithulu püqa ya keghenguno, aghime tipau, aza no punu kemi sha keghenguno, ye nya aghime ipo kishive nani kea, hi lau no pekkhelu nani kemo kea, hi lau no tukhelu nani kemo kea pi, amlo ghuru shapu ivi keu lo ye. Peter ngo John James, Jisü no amlo kuchu kepi, pamlo ghime panongu pelo jupeni kela, zuve, inguve. Jisü no ike dola khe toi keu inikhu apu ideghi keu lo panongu züche aghive ke. Nongu ye asüche dola kighi, inikhu ghi, ikhemla kesha. Nongu ye ghuju eno peju keu lo ikiqi love mo kepushi, tsükhi inikhu ghi khe alo shi. Jisü no itaghi panongu lo pepu, o inikhu apu ideghi keu lo itaghi panongu ani tütsü khomla nawe. Nongu ye tekto zangkesha, julo, timnu kughape akeshive keu hichai. Eno timnu ye, akhine kükale lovine ktova, ipu nongu ye, itekto zangkesha. Aghungu ye puloni khangemu, ashaje qeinane. Jisü no pana mlo kuchu. Pana kimiye chekeu, pa ye kishi qa, pa ye kishi mlo, pa ye kishi inikhu, pa ye kishi amlo ghime sha kene tipau, aye tino jupeni aye. Thopi shipeni aye, sau keu lo ye. Akho pe mchighi kini ake, Judas no pove kemu, chighi kha kha ake, küthü sau keu lo ye, tache kheve pu küthü sau keu lo ye, tipaqo no za auvetse, tipaqo no ingu auvetse, tipaqo no atsüve shemove. Ishi ningu ghi, Peter no toi, John no toi, James no toi, Jisü pa pe chene pankemu, pa phivilo chene pankemu, pa kupuno chene pankemu, Friday ina khalve ke toi, nye Jisü meksa jen tono ipankemu. Peter no John no ingu ake toi, ningu ghi aghungu kuko lo ngopu, ingu kemi kutomo ngo ba. Aghungu kuko lo ngopu ningu ghi, ane tütsü khomla kemi kutomo ba, ngo ba. Aghungu kuko lo ngopu ningu ghi, Jisü ghime, Jisü tsünzü, Jisü nyezü kipji, Jisü mlo ghuju, Jisü mlo küghüta, tipau sasü, küsa jemla kemi kutomo ngo ba. Tighenguno Jisü no pike. Ghuju, eno peju keu lo ikiqi lo ye mo kepushi. Tsükhi, inikhu ghi khe alo. Akighini alokütsü shipu akighini shilepani. Tsükhi shi akighini shilepani. Akuhakile ye akighini shi apu khalau bena pa ani kagla azmi ka peche kete phai pele ba kya alokütsü kumo kighini. Kuthur pele pe akighini shi apu ipeu liye kuthur mla veke. Timi kipini khitsüle pe akighini shi apu ipeu liye timi kipini khitsü mla veke. Tiye alokütsü kumo kighini. Alo tsümo keu kukuholo keu, alo tsümo keu khamzü, atsüve shemla keu, anye ketsüko mla keu, Jisü no ke, nongu ye, ghujue ne peri keu lo kiqilo mo yopshi, tsükhi ni kukya lo. Kushe, Peter ye alo tsümo ngwa keu Jisü ne ita anashi. Tighenguno, Jisü gholo, upu, Gethsemane no pu, azüta pe timi kini küsa va. Jisü ye atsünzü piji, anhezü piji, ajitsü nini kua apu, Judas na kütsü chekeu, ipke, e Judas, aza polo no kunmo keu pavena la. No kümala ki pesü timi je chuyen sha. Jisü mjo shilemo. Kughengu Alhou küka, Alhou ghungu, Alhou lokütsü, Jisü gholo chitoi akike, inikhu akitoi, ipelo kuthur pe, ipelo küsükhil pe, ipelo aghüm kipni khil pe, ipelo aghüm ipe kukhel pe pi, inikhu akitoi, aghungu lokütsü no inikhu akike, Judas neghi pu, pa mma ke, pa va ke, e o kimye na la, no ti, kümala ki pesü timi je chuyen sha, aza polo no kunmo keu pa. Kemu Peter ye Jisü phivilo ngo pu Jisü gholo pu. Azüta pe itha pu timi kini küsa, timi ghiuve, kümkhuve. Ishi ningu, aghungu lo kha kimqo, khuno kono, zangena, akighini shi apu ipi atho, alepi apu ipi atho, kuhou pu atho. Kughengu tiye ithulu amoke. Kughengu tiye atsüre shala amoke. Tighenguno Ampeu Jisü no pike. Ghujue ne peri keu lo kiqilo pe moke ghono. Tsükhi inikhu ghi kha lo. Jisü inikhu pu kha ke. Ei lo. Nongu ni kugha pe keu shinye ne shilo. Ipelo kuthur pelo, küsükhil pelo. Ipi akighini shi akike. Tsükhi ngo akike, ighi keu lo kilo, nongu gho shilo. Ang Pilate na, o pithive kepu, o pukhuve kepu iulanke, no kimu ivule kumo kesha. Ye apuna za tsumwa ye, no chikilim chemu. Na kutolo no koi kiri keu gho kivula, koi kevela pipimla. Ishi. Apa lo ni pene iche pene, ime pene, thive pene ya, ayegla ngamla gashi pene, ipu ke, ye, tishi mo ve keu shimla. Na kutolo no koi keu ke, akeu gho kivilo koi kevele keu kuna pilo nja. Alhou no ningu lo shilo, ipi keu shimo ve pu ningu keu shena. Alhou pulo no putho nja. Ningu kla kya shan keu sini. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ampeu Jisü pa pe chini pu, aghungu tsani ku kola ni pu, aghungu kuphu ni kola ni pu. Ningu kupun koi chini pu Peter no ziketoi, Johan no ziketoi, James no ziketoi, aghungu kukuholo ningu kije zangya, tsaqi kümsülo, akighini ushane, kima khine qoloi lue, akhamzü kilowane, kima khine qoloi lue, te ida mo kue, te tsükhi mla na kue, te atsüve shemla na kue, tighenguno Alhou tsana iteji ningu le ka kue, ithulo, ithu kepu toi ghiva, ida kepu toi ghiva. Inikhu ghi tsükhi inikhu ghi ngo chelo shi. Aghüm hipau ye Saitan ye züchemo keu. Ningu no Saitan sasa shine pu Saitan no züchemo nne idamo. Kishi pu tolo nja. Bible no kino ngo chelo shi bani. Kemu no ngo chelo kum ka ye kutumo ki. Shol ke ke nga ke kutumo ke ke pana ni ksa ke. Pana ni kya ke ke pana to be. Ikeu, ningu aghungu kushikala chekemqo ningu kla ketsa pe kümsürin shai. Atughu no Elijah no zükemu, Ampeu no küdave. Kungumqo no küdave. Akiniu no akopemqo no zühuve kemu, Ampeu Jisü no othu küthü tolei depu. Ithulo, nongu ikemto zangkesha. Iküghape, aghungu lo süvenkeu akhine kükau, ighivai, ithulo, Peter vilo John vilo, aküthu ye ithulo. Tighenguno ishi, ningu ithu kepu lo kelo. Aküthu. Aküthu timi keu no züve kelo tipau ghili, othla ke kvansha. Jonah kaku ake dola kila, ningu kümtsü ni. Ampeu Alhou no Jonah vilo, Ninive vilo ulo. Atsala lopdi dolono. Amlo pep de maye. Akho kili maye. Apuri paha venya pani pulo. Tighenguno no ye upu, ninimna kha kimqo la, amla pep dele blo, akha khai dele blo, ipiu le ye, agho kulushe ala thakto. Ashuka ngo chekeu akto upu, ashuka ngo ala ighi kemtsa. Ninive lo lepkela Tarshish lo ve. Tarshish lo ve ke, Jonah na bidela u shuka le kemtsa, azüghi mtala, azüghi pola le kemtsa, ashuka la pasa paghaire. Ningu ne thula yuno, Jonah ye ashuka jola iqi akhou züche zaush. Ashuka la pasa paghai ba. Jonah na ashuka kho zani. Ashuka la zakim kümtsü amlo hawa ani. Azüghi na idelu juno. Azüghi la akopu nyamgha puchekemi ashuka kümtünya ye. Akopu nyamgha to azüghi la vesu. Ikemu pasa paghana tamoe. Ashuka sakche mi ampemi kono, o hi kiu shiva kya. Kututa lo vile nkulo, kututa lo vile kha phetsile ba kin shilo. Ashuka la captain na ashuka kho kiri kele ye, Jonah züche izali. No ye kishipui lihi zuhulu anya, timi kümtsa amlo hawa ne, timi kümtsa kükümsa hawa ne, pututa lo vile ni khalsile pi gam panpu, no ye kishipui lihi zuhulu anya. Ithulo, olo vile ni khulo. Tisha anamo pasa pa ikumo vekele uno. Ashuka sakche mkono. Kyo kuto kumo kyo kipni khine le uno kene nyungwa. Asa khirne. Panongu no. Asa khirju le ye. Jonah sho khipel. Tile na, no ye kushkem kya, no khilau chekem kya, no kuna tim kya, no kuna shaye kya, kuna ga kum kya pi, Jonah vile nju da da. E nye Ibrim. Nya tsitsa ye nu lo kyu, lo pun chekem. Ima ye, pasa paghi po tamo ba ke, nyung ye o kagha pe kyu shive le kya. Lena Jonah na. Ine ithiva ke. Akakulu no. Ninive lo lepkemu ine heptesü chenge. Ike ikhine ghenguno. Ike pimi ghenguno. Ikto kumo ghenguno. Ile chekemu kümsü ime awa ke. Nongu no. Ikagha pe. Azüghi la vesüve aye. Pasa paghi po ye. Ashakha shiveni, ene iqhuveni shi. Kemutli, sakche mkono duno, ye timna ki khu, azüghi mtala vesüveni yu ye, amukho kije ke, ya lo, kishiveni kya, kim pasa po amu, na tamo na uve, iqmo na uve, tighenguno, panongu na ashakha le ye. Ampiu, timi hipau azüghi le vesüve kyu kipmi, nsho vesüve lo, kemu. Amukho hipau ye nono pulve süle püzü. Panongu Jonah pesü, azüghi le vesüve keu kila, pasa paghi khove. Ishiniu, Jonah ye tungku. Jonah ye Alhou na ghi pulo kimi. Ninive lo lepke tono Tarshish lo lepke. Ishi ningu Alhou no pütsa chekemiqo, Alhou no aghi ningu pulo chekemiqo, nono chekeu shuka pasa paghi ghi amomu. Ningu kutomo Alhou ye za hepde kemi pachi bai. Ningu kutomo piu pa ajeu ve kemi pachi bai. Ningu kutomo ajeu lo vena pa piu kemi pachi bai. Puni kibo pasa paghi küta, nisa la pasa paghi küta, ni puni ghina la pasa paghi küta, ni kukuho la pasa paghi küta. Aghungu kukuho shipu kükükü nananai. Aghungu kukuho shipu tukini. Aghungu kukuho shipu amlo hau. O zo. Hukte pup chingi sha. O zo. O shipinengi sha. Amlo hawa. Kushekya. Jonah ghi Alhou no pütsa chekemi kene. Jonah ghi Alhou no aghi pulo kemi kene. Jonah ghi Alhou tungkup kene. Ikemu pane hepde veke. Pane hepde pu chenge hepde chekeu shuka. Hepde vekemi no chekemi shuka tipau lo ye pasa paghi veke. Ishi ningu Alhou timiqo. O kibo kishipu alo ino mla nangya. Hukte vekemi kibo shipu. Kishipu khokho tsatsa kya? Kishipu asamna kini pho ye shipu inyan kya? Kishipu aghamna ye kishan ke pi pinjuan kya? Kishipu ni kukhomna ye ikemu kishive ke pi ipi ni vle ban kya? Ala lakhi hepde pu chagmen tisho. Ala lakhi Alhou ye ukutsa cheni, Alhou ye aghino pulo cheni, Alhou ye ope itha cheni, Alhou ye pape itha cheni, ipe itha cheni, ikemu ino ngo keu ala Alhou kuno kha. Ashi laghi la mo, aghungu laghi la mo, momu keu keu mkho lo mo, nino che keu lo nino ngo keu lo Alhou kuno kha na pa, ala lakhi hepde pe cha keu. Alhou lo gho shou ighi ye keu. Alhou no kighi kumo, o shou ighi ye keu. Tighenguno. Ashukala captain ne ko, no ye kishi pu hi thepulo zühula kya. Ashuka ipo veni kishi va pu, pasa pagha kije ighi va pu, fukini fukighi thani pu, kishi pu no ye zühula kya, ithulo, Alhou vile nkhulo. Asa khikela pa sho khipkhul veke, no ye kushi kemja, no khila uche kemja, no kulu hukul chenja. Shakon ko. Ojibola asa khikela no apu shou ighi momu. Ojibalo kana khabi ye no apu veche momu. Ojibalo ino na kiye no aza shou asa khipkhula momu. Pukaptsa chengemu aza no kepe momu. Pukaptsa chengemu apu no kepe momu. Pukaptsa chengemu, apu no kepa, anga no kepa bi. Lo te pu no te nimko. O poza no zumo kiye asa khikela, o shou khipkhula mo ke mo kya. Apu no ko, ojibalo ino na kiye, o shou mo ke mo kya. Aza no ko, o shou momu. Akukuhou, deacon, deaconi qigha mla keu ye. Apu no akile kichesi kile ghi kuptsa awe keu ye. O vecheo kumomu. I vecheo kumomu. Pasa pagha tipau ye kuni keu ye. Jonah no pa khene piphe mo ye thakla pasa pagha. Kemu Jonah no ishi ke. O ime ke. Nye Ibrim ke. Nya atsütsa ye lhoju, lho qeche kemke, pa ghenchi che kemke. Ipu ishi pasa pagha ipu ye, ine hepde pe chenge, Ninive lo ulepke, ina Tarshish lo uche keu shukala chenge. Ina kiche tsumo keu laghi lo chenge, ighenguno ke, tighenguno. Ikagha pe, azüghi le pesüghai. Pasa pagha ipu ye. Jonah no ida ithughupu, pa küda ke za auve ke, pa no za ake thakula ye akupu nyemu akutro, pa azüghi le pesü, ashuka kümthu nya. Nono ida mo kela ye. O shuna tsa ida akutro pu. Hospital le pesü ane. Chukümzü shokümzü la pesü ane. Apu thanya ye, anga thanya ye. Pu pone hepde nya shi, pone hepde nya shi. Nono za akeu ghenguno, shuna ka tipaqo tipau lo, khartsa shi khe, adou lono peve, aküsükile pesü, akipikile pesü, hula pesü, hila pesü, anam, pasa pagha ye punchi. Ninguno, chepini vena ba. Ni ka ni kini, ni do ni ju, ni kho ni ju kümtsü, aja la pi la pesü anamu, achipishin chemo kene, kemu nina. Ni khine pipe pu, ina apu shipu, ina Alhou gholo mla nanje. Ina aza shipu, ina Alhou gholo mla nanje. I khine ghenguno i kiba alo ino lamo ke. I kutoku mo ghenguno, i kukuho alo ino lamo ke. I kimqhe ghenguno, i uhe kipde ghenguno, ni phuni ghina chipisha mo ke. Nona khine pipe ba ye. Ina khine pipe ba ye. Ni kibo lo alo kune ghenai. Ni kuko lo alo kune ghenai. Ni sanyo lo alo kune ghenai. Ni phuni ghina alo kune ghenai. Ikemu ishi. Aye khaipola ko hojili, ashimqo, aghumqo. Aye ghizümülü. Politician kiu kiu papu shaghinam. Alo hepde kemni lo eka ke takla. Timi zuham. Timi püzam. Alo ino la. Jonah no Ampeu hepde pu chekeu shuka. Alo ino mla. Jonah no ine ke, ipi pilmo cheptolo. Ine shipini ba ke, ikagha pe azüghi le pesü ipi pilmo cheptolo. Pasa pagha ikumo veke. Itiji, otula ke otipo le ide wojulo. Itiji, otula ke no kuko le ide wojulo. Itiji, otula ke no sholo kumko le ide wojulo. Alhou no pütsa chekemi, xüktheve kemi pu, aghungu lo mepu, ina sasü kha keu, ina sasü chekeu ye, ina sasü mla keu ye, alo ino mla na aghi pa ye. Pepe pupu ngo aghi na pa ye. Chuchu mama ngo aghi na pa ye. Jonah no ida ithughupu, akhine pike pe, ningu kümtsü, ningu khine pipe masane. Ine kepi Ampeu lo pili masani. Tighenguno itiji, ningu tsa dolo akeu no, nongu ye za akeu lono ida ithulu kepu ghulo ki ighivai, ishi pai. Tighenguno ida keu chipumai, ikibo ye kughenguno küpüna keno kümsürange, Ikipimi no tha, ikipimi no tha pi kümsü rani kemo. Nono kuchou no, o tipau lo alo ino mla na ke tipau alo veni shani pa. Ikutokumo ghenguno ke ipi apu lakhi no chipi peni shani. Aza lakhi pelo, ikimqhe ghenguno ke ipi peni shani. Lhotem apu pelo, ana pelo, ye ikutokumo ghenguno ipu ye za ye zuha mo ke, alo ino ma ke. Ighenguno hazar tijei lakh tijei pe va kemo, achipisha mo ke pi. O pelo chipi peni shani. Nono tipau lo aküla vetha lono. Alhou kikimiye, o khile kene, i khile kene. Itiji, ningu akighini shiye pu kutomo ani. Pithimo keu, no Alhou no kutulo ngo pa, pekije pithimo no, deacon shi ghiva kea, deacon shi ghiva kea, Alhou qe ghiva kea, ampe ye kutomo kei va kemo, akiptip mo keu bo ningu gholo ngo ani ke. Yakhini ke, amgho pe ithalo shipi Alhou tsa kichesü ke, tighenguno tsa qi kümsü peni shani. Alakhi amtau jolo ngo akemiqo. Zile kütsü küpüna keu, zile kithi, amsüna asücheke toi, nkeu nungu qo lo ani ke, ningu akighini shi thani shani. Ningu kümtsü ghutla ke, ani timi pesü ghutla ke pishikhoni. Kishi pulu ghiva ka. Kishi pulu ani kea. John atsa kivi mkula kila Jisü no pe. Alo kuno nungu gholo apelo. Pane itaghi akiniu akope mqo pilo pe. Alo kuno nungu gholo apelo. Aküthü pana akope mqo pilo pe. Alo kuno nungu gholo apelo. Aghungu kimtheu sasü lo. Ko aghungu kimtheu lo lo ighiveni keno alo kuno ighi cheni. Ko aghungu kimtheu ighiveni keno timi kipini khilpi ighi cheni. Ko aghungu kimtheu ighini keno ni khine ithulu cheni. Ni kipimi ithulu cheni. Ni kutokumo ithulu cheni. Ko aghungu kimtheu ighini keno. Ipo, panongu ye keu mlani keno mtha ke. Panongu kipini khivetsü lo pi, aghungu alo lo chitoi akeu alo no Jisü no, aghumi ghenguno inkhule. Kughou no nono oghumi ghenguno inkhulu keno, alo kughou ola ighinai. Kughou nono okutokumo ithulu keno, alo kughou olo lo ighinai. Kemu kughou nono timi kutokumo ithulu keno, no zühu monai. Kütami vilo pinikeu, kütami vilo jekunikeu, khishnikeu, jekunikeu, vekphanikeu tipau. Kemu kughou nono okutokumo ithulu keno, Ampeu ikhine khetsü lo, ikipini khetsü lo pi nono inkhulu kemtsa, alo kughou ola ighinai. Aghungu kimtheu hipau ye alo kughou ghungue. Ishi ningu aghungu lo mshani pu kishipu ni tipau lo alo kughou kaha va kea. Ishi ningu aghungu lo mshani pu deacon mgho lo kishipu alo kughou kaha kea. Ishi ningu aghungu lo mshani pu deaconess gho lo kishipu alo kughou kaha kea. Ishi ningu aghungu lo mshani pu ni tipau ye kishipu alo kughou kaha kea. Kümsü lo alo kughou kila va kea. Kuva kile chekeu. Petha shikela uphekile mlana chekeu. Kusho kile anishi chekeu. Kümtsa kuha anishi chekeu. Lakhi no lakhi akiri shi chekeu kila khava kea. Alo kughou ningu lau no paha va. Alo kughou paha va keu tipau ye kitila kumoe. Kemu aghungu ningu lau no puto sivani. Tighenguno pelo. Alo kughou ikeu lo no ighi cheni ti tipeni shani. Kughou nono khine piphel veni keno, kughou nono okipimi piphel veni keno, kughou nono okutokumo phul veni keno, o khila alo kughou ighi nani. Kemu nono o sapha akela ye, ipa vike, ina kilu ke, ipa jeke, ipa shapa akela, o khila kile ma alo kughou ithumla. Nono ghosha ke thakhilo khila alo kughou ithulu chemai, kemu, Ampeu Jisü no, ipo, ikhu pesü ghoshilo. Jisü no kuno pa khüpesü apu lo khüvekeno, icheni keu meni keu pana puloluve pu, aghümi shotoluve kene. Ningu, aküsha kepu ghulo keu kumava, tükhana lo pulo shi, tükhana pulo shi, keghono ni küpülü akiji küsa. Ikemu khütheve kime lo, oghoshilo, iküxü pesü, oghoshilo. No alikishi ni aghani. Hallelujah. Alhou timiqo. Tükhana ni pulo shi, tükhana Alhou pulo shi, kishipu kungu ghani ushini kea. Ilhou iküxü pesü oghoshilo pi pilmasa. Ilhou ikibo pesü oghoshilo pi pilmasa. Ilhou ni kukuhou pesü oghoshilo pi pilmasa. Kemu. Enina. Ni ghothono, ni ghampimi ke, ni atüghümi ke, ni amokhokupimi ke, ni icheghi ke, imeghi ke pi, ni no tishi kümsüpu, ni ghola kitila sü Alhou ghola kitila sü ke ghenguno, Alhou no ni kuko la kahai, ni kibo la kahai, ina apuke gothono, ina azake gothono, ina lhotem keni than thono pi, ni na ni gola puke gauno, ni puniza mlo shipsa, ni pumlo shipsa, ni kimlo shipsa, ni kibo la Alhou no kahai. Tighenguno ithulu ve mokesha, no aküpüla, ovecho akümza pumna ghikesha. Elijah ghi akulo shipu züveke toi, kyo na Alhou no pütsa chekemi, akulo shipu za ghaye, Ampeu no Elijah vile ithulu lo, aghüzüla kusho aphepke toi, itishi ithulu ve mosha. Akhobi mqono Petru ngo John, James no qono Jisü gholo, kupunu khoi ngo pu, Jisü na anhezü pija mu, Jisü na amlo ghurusha mu. Amlo ita pini amu. Ita mono ngo ave ketoi. Khakithe ni uthono. Friday ni kache mothono pi bangemo. Atsübe shemla pu. Agaye. Jisü na. Tsükhuishilo. Ithululo. Akirinye shikemo. Ni tsani de la Peter no te azda. Kike shipu. Timlo gaza timpu kupsa ga paye. Jisü na. Ozda kike abo lo kesvelo. Ishi. Itiji nyu. Aghungu kulo ngo pu. Azda peche ghaye. Ozda pu lo sivelo. Ni tsave cho timi ghiza cheghaye. Ni küpüghüve cho timi kukupsü cheghaye. Ikemu Jonah shukala. Pasa paghi veke ono. Pa showu khibel veke ono. O kuchowe. Ine ke. Ine hepde puchene. Ine pimi puchene. Oi nya puno hepdeke, ikibo ye pasa paghasho lani. Nya aza na hepdeke, ikibo la pasa paghasho lani. Nya puno nya yo na hepdeke, hile uno ipi ye za ye zuha moke, ikhine ke ikipinke, ipino ye, Jonah to ipi phe mke me anima. Alhou pelo ki mesipeni, Alhou pelo ki matsipeni. Nya ki nshin yok tolba. O hami, akumo shwe kanye. Thoghi wo tsala shimona nye. Noye ampe shakha to monke me nye. Umlo kümkachi khapo venkesha. No ve anki umto anki ho. Thimona nyi gha shankesha. Amsüna asücheke toi ola uziye kütsa mo keu ighini chenipu. Kishivenkya. Opela kümsü pinsha. To bona ni küsü khapunga kemi. Oküsü tipau iteku, olo kuno tsümla nanipu, tino sasü ovenge miange, no itiji, Ampeu no kimi ange, ishi pivi sulobi, opela khulupensha, ni mwa kini shinsha. Onye, khetu nye kina mkukthümpe, nong ye za kilo no idai thugibelo, idai thugi kemu to igla kyu, Alhou tsa, atsa to nyimlau kütügha keu hipau vecho. O nye kukushimo, ikibo sasü idani ake, nye ithuni ake, ipikemi aghaye, pulo kinimi, Alhou no kümgha tsü penge ningu. Akirin shinke, ikukuhou sasü idani ke, iphagna sasü idoni ke, ikibo sasü idani ake, pulo kinimi au pekhelo. Ampeu no kümgha tsü pene, o kusha ye khila Ampeu lo tsümlo tache khinke, ni kusa sa lo kuna kha nankya, ni punyuza sa sa lo kuna kha nankya, ni dan worship sa kusha kha nkya, ni kupela kusha ni renguna ni hezbija penkya, ikimpela kusha i renguno akila chumono chumono huve khoda penkya, asa no ko tumsulo. Apuno ko tumsulo, Alhou no ngau pe kha kemi kümgha tsü pene. Adam ko, opiyo za yo yong no zumo na ko. Ayi la ko piye, Ampeu lo tso lo tsi ni no sasü, khanang gine, adok shok mo ge. Kusho kupela zu pe mo na kya. Onye, iktok mo yong no ke. Nye thunya ke, rona ne thupa khine pheke ti. Onye ge thunya ke pi, lo tem ko. Au pe khelo, Alhou no kümgha tsü pene, Alhou no kümgha tsü pene, Alhou she, hallelujah. Aza kütsükümoe, o kushe, ni shukala pasa paghi gha, ki gha tsü le keri, za ankya, o ishi tsalna ni thunya, ni kibo ghenguno, ni kuko ghenguno, e ni Alhou kani tsü, kushe iksa mi pa mi ghenguno zumo na penkya, akuko lo mla kemko. O, au pekhelo. Noksha lo kuna kha gha Alhou kanya. O, kunga o shinsha kana pa ya. Alo kuna no ngola pelo kiya. A ngo kim the ola ke koye. Ono ya alo kuna no chite shinengene. Cho, Ampeu ni tijo ko masin chene. Itiji, küsükini tukonai küsü khapunga kimi. O zaku, o küsükini na süchengene na pelo, nyuma kini shinchene. Azane ko, totim küsa kimi, ami mani, Ampeu no kimin chenge. O zaku tipolo, inkolo. Aküsümqo, nye sani, itiji vi kuli thul shani, ipikemi ala no kaki tholo, Ampeu no, no mlau shi kibi shinani. Azna taki ko, azui bena tslo, nyuma kini shini, apuno ko, aküsükija. O kapingo kemi ani ke, Ampeu kikivi neti, o shoshu khani ne, ighono itiji, ashi küsü, aghungu küsü shi peni, aghungu lo tsakeu, Ampeu no küta peni, eno ashi lo tsakeu, Ampeu no küta peni, no kipe ighono itaba, o küsü lo ina peni, akiri nimqo no, au chhepü sa akiri shine, ningu, Alhou kükai küpüzü, shikipivi itiji ningu lo mla tsülo, eno Alhou chepil pülo, ipi Alhou ka khunke, züle kithi nthanye, amsü kukulo nye, akhathi gha keu nye, pithimo keu sübo, ye khivelo shipkanke, ono ye pithimo bo, kithi gha lo wenji sha. Wei lo pele pithul pele nye, nyung Marcus phisübo, Alhou kukha ghau, züle kithi ghau, kütsa kumo chekeu ghau, küsükini ghau hapzü, Alhou shikipivi ka kusunja, shan keu züna Mark lepini. Alhou she, Alhou she.